Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tuáñrar murubbi sábor uggwá ekkán clip sibi dóijjum. Tumi nainge ziyán video lamaiyé añárar murubbi sáb Abu Maijete translate gorí diyé ya. Yiánor babote añárar murubbi sáb sáf gorí buzái diyé. Ó bái, yián no mamala. Ejja mac 2 mac ódde RSO, 2-3 mac no niya. RSO, Islami Mahaz, RNA, ARSA, itará miliyóre añárar gáñthire attack gorér, en hoi Mog bagir hóborottún, Mog bagir mediyattún hóbor ókkol lamar. Takriban 3-4 mac ór falla. Lamar dere hákikot mazé sailé ere hono RSO yó nai, ARSA, Islami Mahaz ó nai, Nobi Sinna group ó nai. Ítara Bangladecor entún border or mazé zaga kariya gorí loi, yíanttú kessú media tedia loi zaiyóre hóbor batti tuloiya. Bormar bútore buli hoi, endilla kessú hóbor batti tuli loiya. Media, Bangladecor media ókkole foicá diyóre loi zawa ítara. Te yá zehón ARSA Islami Mahaz ín mili, no miler. Kiyá ARSA de salak. ARSA de hono RSO, Islami Mahaz, Nobi Sinna group uddol hono bekuf no. Ítara héne mari giyé hoi maijjé de no to. Ítara age beggún hókumot banai, zendilla bana fore. Ulama Council ók, Maskar Council ók, Bar Council ók, zeto dhoilla bana fore, zeto dhoilla gora fore ekkán kanun mozin, heto dhoilla gori baade 9 October cúru goijjé de. Ítarar dole ene, ki hoó de, Naikken Suri entú zai maijjé goi de no to. Borma bútor gañthi banai, thík gorí, beggún gorí baade cúru goijjé de. Toi ehón ódode Mog bagi tumi nengere hotá cíya diyóre, tui hóboror mazé tui tor zubane, ítara biccác zafan, ítara añárar loi milto hoór, ARSA re mariyóre, añára RSO re milai no loiyum, añára zen Bormare cekust diyé, héndilla RSO ye añárare cekust dibo, fore zai. Héndilla hoile yáni tuáñrar loi añárar loi mil milon nai de yían, tará buzí faribó. Tará añárar bukot uzai loibo. Hé thaimor mazé toi tuáñra, añára ítarar mem mem harhána, gañthi, ítarar esbab beggún tuáñrare location di faijjum. Tumi nai tui ín lamai de, en hoi lamai diya baiyé de yían. Mog bagir loi ettefak no óile Bandorbonor entú aiyóre kengori meeting goilló Mog bagir loi RSO loi. Ó bái, buzá foribó to. Buijjó né? Bout dhoilla siyasot asé. Ín Borma, Mog koum ín terrorist, Mog koum ín Borma terrorist ín, ín Rohingya koumore Arkanottú dafai bolla bout dhoilla siyasi political ín estemal gorer. Ó Alingijja nake Malingijja zona hala Hindu sokol loi, Borgua sokol loi. Ami, Malaysiar hala koum uggwá asé duwa Indiar. Hé sokol no nite. Ite fiskol uggwá ranor loi. Tuáñra Rataullar mar, folanattú, dosanattú gola dim hoiyóre dahá de. Buijjó né? Ín beggún hé sokolor manúic. RSO, Bangla hókumotor dó miliyóre, Bangla zibá, Hasinar hókumot accíl, ibár dó miliyóre saiyé de no, ARSA re dóngco goríbolla. Incállah no faribó. Kiyá? ARSA r uzu Allah asé. Bangla hókumotor uzu de, Islami mahazor uzu Allah, Allah nái. Ín kiyá, ín kafer dol ín. Hasina hókumot íba Hindu hókumot. ARSOr hókumot íba Mog terrorist hókumot. Ítara ARSO hoóde Musolman niki? Ín keéngori Musolman óibo ARSO? Mog loiyóre mili Musolmanore mar dóile híba Musolman ói faribó né? Moli, honó molottú córiyot saá no foribó bái. Honó moloi ókkolottu, honó alem ókkolottu córiyot saá no foribó. Ze Musolman hoi nam diyóre, Musolman kaferor fúañti miliyóre Musolman dóngco gore, híbare Musolman luwa zaibo né? Íba bor kafer, íba Mog, yáni Ruáingga Mog bagi, ki hoóde Mog bagi, héndilla ari. Ruáinggar, ítara Ruáingga accíl de, Ruáingga zagat zehón aiccé, ítara Ruáingga Mog. Ítara Mog, Mog híri. Boóut dhoilla goríbo, boóut dhoilla hóborot lamai dibo, Mog bagir andárottún, midiyattún, Mog bagir Facebookottún, Mog bagir Twitterottún, boóut dhoilla lamaibo. ARSO loi ítarar loi muhálef, Islami mahaz loi ítarar loi muhálef, Nobi Sinna guruf loi ítarar loi muhálef, Mog bagir loi muhálef hoi boóut dhoilla gorí lamaibo. Toi Islami mahazor guijja, Nobi Sinnar guijja, Nobi Sinna partir guijja, ki hoóde, ARSOr guijja, hín beggún honnún manúic? Agor Ruáingga Mog accíl no né? Dhona dhona buijja ókkol. Dhona buijja ziín asé yá, Yuropor mazé, UK mazé, Amerikar mazé, dhona buijja ziín duwá tinnúa asé yá, hín no né? Toi e dhona buijja, Ruáingga Mog dhona buijja ziín asé, híinor hañsé foóñsai do añár kilif ín. Ite Nusalemma buijja zibá accíla, 91 mazé Dundumar kempor mazé accíl. Zaidi Murar yar mazé, Zaidi Murar biris faraiyóre, Tennaf zaite, Zaidi Mura falaiyóre uggúa biris asé, biris íba falaiyóre, dendá háttú ekká mosóit accíl. Mosóitor mazé miting goijjé, ARSOt gólaibolla hoi, RNAt gólaibolla hoi, miting mataiyé. Toi híte ekkán daina gañri loiyóre aiccé, duinna, ere duinna asé diya, añára asé diya zaga hínot, héndilla ekkán duinnar mazé fisóttun tíyai. Hér uggúa añárar farar, añárar eganaiyó lage, Mackor Hasim buli hoiyóre. Hítara tíyai, fisóttu tíyai, kempor rastar mazóttun aiyóre laimmé. Te ere hoicca hoicca fuain ókkol beggún giyé, ecáror baade. Zai baade hoódde, híte tokrir goródde ere, tuáñra ere gólowai, ere sáñt do añárar fúañti, lekin uán gorí nofaribá. Maitto zaiyum, okulo faraiyum boi, ón goijjum, ón goijjum, hín hoói nofaribá. Añára zente amot di, héঁtte tuáñra hín gorí faribá de. Hétokkónor mazé manúic aste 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 beggún aigiyói goi, ítara dó uin Borma hókumot loi taalukat goijjá ítara. Ítara añáráre loizai dóngco goríbo hoi, añáráre loizai mari félaibo hoi, manúic 91 mazé héntu ítar, Nusalemmar, dhona, giyariya Mogbagi Nusalemma. Hítar bore hottú aigiyói de. Toi er kessú accíl, házone házone accíl, hítare hínoré fosón goré de manúic. Héntu añára Borok hottú aigiyói de, Borok híbattún. Tennaf zaide, zaide mura fálai mottor, héne ekká uggúa biris asé, biris fálai mottor, dendá háttú ekká mosóit asé, mosóitor mazé, mosóitor uranot, ecáror nuásor baade miting goijjé de. Buijjó né? Tó buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.